wetin you don see so far for the whole AFCON, no be just only Nigeria now. Which player don impress you pass so far? Ah, the players say the AFCON o. Just give me like two or three wey don impress you pass. Player Azzedine Ounahi for Morocco. Impress for World Cup. That guy, yeah. Then Nsue for Equatorial Guinea. That guy don try too. Then Sarr for Senegal. Ismaila Sarr. Ismaila Sarr. So far so good. Na those three players I don really see say they impress me. I like the way they dey play. Then for Super Eagles. For Super Eagles, both games put together so far. Put together so far. It could be is now Osimhen. Osimhen has been consistent over the. In fact, it was even better today. The other day game he try, he score. I will give him like 6 over 10 for that game, but today I give him like 8. Na Osimhen. So far, Osimhen and the goalkeeper. Wait.